Nikigambwa ngu bwanyima y'okuhondahonda nyamushaija ogu, bamwirukangiize omu kilinika erikushangwa omu buduuka bw'omu Kacwampare gurikuhara eitaka batyo nikwo kuburaho. Pooriisi yaherize kukwata muka Kifa owamanywa nka Justine Kimanywenda okugihweraho omu kucondooza. Kimanya gye kwonka ku nanikora research nashanga ngu n'obutabanguko bw'omu maka. Abaana babaire nibafana na ishe ahabw'ebibanja. Haza kibaire kibi ku nanincondoza nashanga ngu omukazi nyina waabo akaiba esente ahari iba zitari ahansi ya miriyoni ishatu yataaha owaabo buweejo. Iba yamukuratayo esente ezo bagambira omukazi ngu azirikavaringe azigarure owa iba. Kibi kitakatwire mwezi agarukire kunuya esente ezo yaguramu akapoloti aha rubaju kwonka ebi byona okufa kwe kwona byarugirira aha nshonga egyo. Nyakufa yamanywa nka Domaro Kaheru ow'emyaka nkaga n'ena kandi ogwo atwire aine obutaikirizana n'ab'eka ye aha nshonga z'eitaka. Ekintu eki eky'omukazi n'abaana baayoreka tikikuhaisa kitiinisa ahabw'okuba waaba nooreeba ngu eka ekuruhize ogizairemu abaana, omushaija okakundana nawe mwataasingana muri hamwe, waareeba yaakuremesa noogaruka ahu waarugire nainga oza kukora endiijo emirimo. Haza ku tubaire nituzihurira tukiija aha twabuuza nyineeka wenyine Domaro agira ati enshonga zaitu tuziheereze. Enshonga ku murebe muziheereze ka nitureeba nimutarutaru hati ebyo nibiija kugyenda bita? Ati enshonga tuziheereze. Obundi warugaho aza aha mwaro gwe aza kuroba ebyenyanja. Kirugire omu butaikirizana bw'omu famire ahabw'omukazi so far batatwiremu, omukazi atwire omu rwangano abayangaine omwaka gwona so ayizire habe hatakahwireho okwezi hagaruka habaho ekizibu ekyo bahikira omu kurwanagana ekikumanyisa ngu tibaramaririire enshonga zaabo ezi babaire nibafa. Abaana abarikuteekateekwaho kuba bakwataniise na nyinabo kwita ishebo abamanywa nka Isaac Magezi hamwe na Kato bakiburize amaisho. Ahi twaza kurugira omu mwanya ogu, twasiga pooriisi yaatwara omubiri gwa nyakufa omu irwariro kwongyera kugukyebera. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.